Nce kiag li tus kwv rau. Peb nce kab no rau pem saum. Tus no yog Ntaiv Tsuas na, peb tuaj txog Ntaiv Tsuas na kwv tij na. Peb nce ntaiv. Txiv ntxawm nce saib yog nce ho nce puas laib na. Ib tsob txoob nyob qhov no. Tsob no yog txoob na, tsob no txoob caj qha rau pem saud. Txi ob ntshuas txiv. Ho tsob ntawm no na, tsob no kuj tsis kav, txi ib ntshuas xwb. Sawv daj npoo tsua kiag no xwb tsob txoob no. Tus yees no rau pem saud txi ib ntshuas txiv thiab tab sis mas kuv tsis rub, sab dhau lawm ev ib nra thiab. Nce toj ces cuag ntuj xwb. Dam, yog mus laib no. Nce kiag qhov nej pom no ntag, tus txiv ntxawm no yog lawm. Koj loj dhau, tus ntoo ko twb tsis luaj koj sab caj npab. Tos kuv tias xyov puas khov na. Tsuv cab pab lawm, khov kawg. Khov 100, tau 100 percent. Hle liab qab tawm xwb. Sab khau ko yog khau tuaj tej no na. Peb txog ntag. Yog neb zoo os. Yuav, qab no peb pom neeg laus quaj kwv tij. Ib chim mas peb kawg pom neeg laus quaj saum ntav tsuas saum no xwb xwb mas tiam tas. Pas no puag saum. Yuav mus li cas thiab los? Siab tiag. Yuav ua cas thiab, qhov no khawm li cas no? Tsis tau hle khau los ua cas li os. Ploj ntais puag saum no. Ob, qhov no txog kuv zeeg lauj. Sawv daws ntsia kuv nce npaj no na. Lub siab xav tuaj tab sis tuaj txog tej no mas yog ib txhej rov qab los txog kawg thiab yog. Nce rau kab no pem thiab ntuj, muaj ceem tiag tiag lauj. Peb tuaj hauv no tuaj lauj. Hu, tub tag tag yog kwv tij, puag hauv. Peb tuaj lub qab tsag no tuaj na, puag nram luaj puas txoob na tuaj. Lub lug xwb ntuj. Tsob txiv txoob no tab tom txi txiv nas no ntag. Yog peb tsis paub pais li ntag no lauj. Cas pais tsis laib li los. Lom zem kawg thiab os cov kwv tij. Nrog peb nce pob tsuas ua si nawb, qhov lom zem kuj lom zem kawg. Qhov rhiab dab muag los kuj tsis kav rhiab dab muag kawg kiag thiab lawm. Cov nto tais ces ho tshuav kuv thib npaj no. No nawb cov phooj ywg nawb, lub yam yawg xwb ntag. Tuaj txog kiag rau ntawm qab tsuas luv no, tab sis theem no tseem yog theem thib ib xwb, tsis tshuav coob na. Theem thib ob mas nws coob zog no na, theem thib ob na. Yam zaum los xwb ntuj. Ces tseem tuaj txog puag nram no xwb lauj. Puag nram no. Peb tseem yuav mus rau sab saud. Tej qhov no no tsis kav zoo nkauj tas tas thiab na. Tej kis zeb no xyov yog ua cas. Ua cas mos txwv phom loj nyob koj los? Peb muab sua taws rau peb khiav nkaum pem no xwb. Peb sua taws peb nkaum pem no tawg nrov cas xwb. Peb pug no, peb yog qhov no hauv tseem yog thaj tsam ntawm 20 mev thiab lauj. Pab nram no peb tseem yuav nce tuaj. Pug huv. Saib luv kiag na. Ub, luv cov quav lawm, xa quav. Xwb, nkauj tiag tiag yawg. Nyuam noog luv na. Ya qe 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 qe. Los mus pub kab rau me nyuam na. Los mus pub kab rau me nyuam thiab. Ho los ua no, ua ib thiab na. Ya zom zaws xwb ntag. Nyob zoo na cov phooj cov ywg los yog tias tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, los yog tias tej qub nkauj nraug na. Tuaj txog tej no mas nco qub nkauj nraug kawg kiag. Ub, puag tim no, lub roob me ntse ntse hauv tim no yog uas lub roob Plas Vaj na. Ho lub uas nej pom sawv ib sab ib thooj ploj loog sab tom no no ces tseem yog lub roob Plas Vaj no nws laug los mus xwb na. Lub no na, lub loj loj sab tim no tseem yog lub laug los mus xwb. Ho lub me me qis zog ntse ntse ntawm no ces yog lub roob Plas Vaj na, lub no na. Hnub no nws huab cua zoo tsis tshua zoo na, nws muaj muaj iab oo na. Tab sis mas kuj yog zoo rau qhov tias peb tuaj txog rau ntawm lub qab tsuas luv ntawm no, tab sis lub no tseem yog lub thib ib uas lub me thiab na. Deb kawg kiag, ploj loog puag nram tej nrad xwb. Puag nram no na, kwj ha tog tog peb tuaj puag nram daim teb no, hmo peb tuaj puag nram daim teb no tuaj. No peb tuaj puag nram daim teb no tuaj na cov phooj ywg na thiab cov kwv tij sawv daws na. No peb tuaj puag nram no tuaj ces peb tuaj pw ib hmos rau sab hauv, peb tuaj pw ib hmos rau hauv cov hav, hauv cov hav txoob liab hauv no na. No na, peb tuaj pw puag hauv cov txoob liab ces peb noj tshais tag 8 moos peb qhuav nce tuaj txog qhov no xwb. Ces peb tseem yuav mus rau theem thib ob thib peb sab saud na, mas theem sab saud mas tseem coob dua no no na, tus nyob tus tij laug Tub hais. Qhov no tsom tsom qhov no tsis pom na. Ub, kaj mas tog tog laub lug. Puag nram no xwb zoo nkauj kawg kiag. Ub, xav mas hnov yuj hab tiag yom. Ub, yawg, yog lam txawj ntse yam neeg Suav neeg Meskas tuaj ua ib lub tshav nyob hoom rau sab saum ko ya rwg ntxiag qhov no nrad mas yog tho. Luv, noog luv ya zog xwb. Quaj ntxej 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 xwb na cov phooj ywg na. Puag nram no, ploj loog qhov no rau sab puag nram no. Peb lub zos nyob rov qab sab tom no, peb lub zos. Ib me pliag ib chim peb mus thaij lub sab saud rau peb sawv daws saib na. Ob tug, tus kwv thiab tus tij laug no nkawd nce mus nyob saum no na. Ub, cov kis zeb no heev tiag tiag, cov kis zeb no. To tej lub qhov loj cia li qhov nej pom puag tod. Cov pob tsuas, cov pob zeb no txawv kawg kiag txiv kwv tij na. Nej ntsia zoo nkaus nws ua xim mas nws lo ib txheej txheej txheej. Tus qab tsuas. Ib lub zes noog no no ne. Puas muaj me nyuam noog? Xib noj qhaij. No lub zes noog. Xoom noj. Zes lus dab tsi? Xoom noj qhaij. Qe noog xib dub lawm. Xib dub. Xib dub. Xib dub os. Xib dub. Rov qab tso saum no na. Nyob saum no, nws nyob saum, muab saum no. Qab tsuas no na. Vam vus xwb. Vam vus xwb ntag no. Yog pw xwb ces yeej txaus pw ntag na. Vam vus xwb ntag. Qhov no mas vam vus xwb txaus pw nyob. Lub qhov tsua no mas nkag pem toj kiag na, kwv tij na, peb nkag pem toj kiag na. Qis tas tas na, qhov no ces tsuas kawg li uas 1 mev xwb na qhov siab. Qhov siab ces tsuas siab tau li 1 mev xwb na, sai nyob tas tas, sai. Sai mas pw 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 teb chaws du lug no tawg qawj tag. Tej no yog sai na tej no. Tsis kav lawv cuab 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 sai kawg thiab. Haib tas tas. Ya zom zaws xwb os. Noog luv. Ya zom zaws xwb luv ntuj, vij voog vij voog hwb. Ab tug, muaj ib lub no los yog ob lub tiag mas? Lub twg coob dua mas? Lub saum coob dua los? Yog no nkag puag tom qab zeb. Tus no nti puag tod. Plaub yam khaws cov plaub sab no. Kav teeb pem tod no. Puag tod, qhov tso peb puag tod ho, tso peb tod kom kuv lub teeb qhov txog pom. Dej tas tas qhov no puag tod thaj tsam 20 mev thiab cov kwv tij na. Cov plaub nyob. Sai xwb. Plaub sai. Sai nkag no. Cov no yog cov quav luv na. Noog luv, noog luv cov quav na. Cov dawb vog no yog noog luv cov quav. Puag saum hauv tsua saum tso quav los.